poro e a mga roko kinamata ibong area siya area na mo anbo inangakaw ring akin anare kenibong ngayon ngani kawomo iya poro iya mga rogo dinamata ibong area siya area na mo anbo mga kauring aking anare kenibong ngayon utani ngani kawomon para anak bagai renata di mana siya katani makuri iboboto kana sikira oina nako raina ngani kawomo ay napara anak bagai renata di mana siya katani makuri iboboto kana sikira oina nako raina utani ngani kawomo nani kakalit itimado anani pusi mayra nani kakanakoi arakate keraon nakoyararan ako nani kawomo ay nani kakalit itimado anani pusi mayra nani kakanakoi arakate keraon nakoyararan ako ngani kawomo